Alum kơ či čang ayŏng khua, amĭ ama, ayŏng amai adơi, lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn kâo čang lač ƀiă kơ tơlơi phung kơnuk kơna cộng sản ñu lač tơ̆n ti anŏ dăp ngư ñu ƀĕ ti Việt Nam anăn. Lŏn ala Việt Nam ñu lač 54 dân tộc, tức là 54 anh em, dân tộc anh em. Snăn kâo čang mơ̆ ayŏng adơi anăn, 54 dân tộc anh em. Msĕ si ih ƀuh anăn djŏ mơ̆ hă? Mă anăn ƀu djŏ ôh, kâo lăng anăn ƀu djŏ ta. Tơlơi blŭ ñu đôč 54 anh em. Tơ 54 anh em mơ̆n tơ ñu pia anăn tui si hlăm tơlơi Yuăn ñu blŭ ñu anăn một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn tơ ala dăp ngư Tây Nguyên drei anăn mâo lŏn čih bruă, mâo lŏn ngă hma. Wơ̆t kơ tơlơi đaŏ, tơjuă ngă sat čăm ƀing theng kơnua nao krư̆ kơđăl. Snăn ñu lĕ 54 dân tộc anh em anăn anai hĭn si ngă. Ñu ru mơ̆ hă? Ñu ru mơ̆ hă? Anăn tơ ƀuh ñu ru mơ̆ hă? Ñu mâo ru ôh. Leh anăn sa kâo tơlơi. Bi dua. Ti ƀuôn Iĕm Tă hrơi 23, 21, thŭn 2023 mơ̆ng anăn. Ñu nao tŭ ia ƀu brŭ, ia ƀu hiă. Leh anăn ñu cưỡng chế ñu pia, sẵn sàng ñu čăm ƀing theng kơnua ba ling khan, ba sâo, meo, ba bộ đội, ba ñu pia anăn cơ động anai dih. Tơdah anh em snăn ñu ngă anh em hă? Ih ƀuh mơ̆ mâo djŏ anh em ôh, tơlơi blŭ đôč. Snăn hdruôm hră Aê Diê ñu lač kâo jing phŭn pơkra ƀâo dih ih jing than. Msĕ si kâo čang ñu čang lač tơ̆n ñu phŭn pơkra ƀâo jing than. Si ngă kơyâo ñu mâo čang mâo than hă? Kơyâo mâo than, mâo phŭn, mâo kha. Snăn mơ̆ ñu čih lu mta hră kâo ƀuh. Tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih. Ñu pia ñu mâo pơtui phân biệt ñu pia. Snăn tơlơi Yuăn čih tơ anai. Hlăm hdruôm hră Galati, kơdrêč 3, êlan 28 ñu čih: Tại đây không còn chia ra người Juda hoặc người Grek, không còn người tôi mọi hoặc người tự chủ. Leh ñu čih hlăm hdruôm hră Rôm kơdrêč 10, êlan 12 ñu lač: Trong người Juda và người Grek ñu lač không có sự phân biệt gì hết vì họ có chung một Chúa. Ñu mơ̆. Pơ hră tơgŭ anai ñu čih hlăm Kôlôse kơdrêč 3 êlan 11 ñu lač: Tại đây không còn phân biệt người Grek hoặc người Juda, người chịu cắt bì hoặc người không chịu cắt bì. Snăn drei ƀuh. Ƀơi hdruôm hră ñu lač than, boh blŭ ñu lač snăn, ñu lač snăn là 54 dân tộc anh em. Anai ƀuh mơ̆ kơnuk kơna cộng sản mơ̆ng Hà Nội drei ñu trŭn ba ti Tây Nguyên drei ñu xây dựng cơ sở hạ tầng kơ Đêga drei ñu tạo điều kiện công ăn việc làm, ngă công ty anai dih mâo mâo. Anŏ ngă công ty Bình Dương, Đồng Nai dih ñu ngă. Leh Yuăn ñu lui hĭn. Mă bruă Đêga drei mâo mâo mrâo anai đôč. Mục tiêu ñu nao tơ anŏ ñu Đắk Lắk, ti Tây Nguyên drei anăn, ñu mă lŏn ala dăp ngư drei. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10 drei. Phung tlĕ. Phung kơnĕ ñu hrê ñu tlĕ, ñu pơdjai leh bi rai, Yuăn ƀai kẻ trộm chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt. Tui si hlăm hdruôm hră Aê Diê čih. Tui si kâo ƀuh. Kâo tơ kâo ƀuh anăn kâo lač snăn anai. Snăn drei ƀuh anăn 54 dân tộc anh em, tơ anŏ anh em. Anai hĭn ƀuôn Jŭ ƀuôn Ngŏ tơ Tây Nguyên anai hĭn ur, ur kơ lŏn čih bruă, ur kơ lŏn ngă hma, ur ala pưk, ala sang, mâo mâo anŏ ôh, dôk ôh, mnơ̆ng dơ̆ng ôh. Yuăn mă nao lŏn, Yuăn mă nao hma. Leh anh em ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Djru gah anăn, ñu pia, pô djru gah anăn, ayŏng adơi drei ai, djru gah ƀuôn sang drei ai, djru gah anăn pia 54 dân tộc ayŏng adơi drei ai. Ƀiădah mâo pô čô kai drei mơnĕ dŏng hă. Msĕ si Ralăn Lâm, Y Lương, A Trung, leh Y Thông, mâo mơ̆ hă dŏng hă, ñu ngă ƀu prăp prŏng. Djuai ana mơi. Đêga mơi, ih tơjuă ngă sat mă lŏn ala mă mdê mâo mơ̆ hă. Mă Sơn, Mă Sơn mă blŭ, yơh mơ̆. Siu Wiu, Siu Wiu mă blŭ, Y Thanh, Y Ban mă blŭ. Mơ̆ yơh, leh phung đê tơ Thái Lan anai, dŭm čô. Leh phung đê tơ Thái Lan anai dŭm čô, blŭ đĭ kơ tơlơi anăn, mâo mâo. Hlăm dŏng ayŏng adơi ñu lač, hlăm Malaki kơdrêč 2 êlan 10 ñu lač jih jang drei sa ama đôč, sa čô ama sa čô Aê Diê đôč. Ƀiădah mâo mơ̆, ti Thái Lan anai, ti Mi dih. Dŭm pluh čô đĭ blŭ kơ tơlơi anai mâo mâo. Snăn yơh hrơi anai jing gĭt lŏn kâo anai mâo sang, sa boh sang Đêga ala dăp ngư ti čar Amêrik, hlăm kơpul Central Highland, leh anăn klei mơ̆ng mrang jăk. Ñu pŏk kơ sa sang mă bruă kơ kơnuk kơna Đêga drei. Tơnap anai srăng kă kăn gru. Yua dah mục đích Yuăn pia tơlơi ñu čang ngă ƀơ̆k sang anai čang kơ mă bruă kơ Đêga drei, tơlơi kơ Yuăn tơjuă ngă sat. Ih ngă kơ anai mơ̆ hmâo pô mơkăn mơ̆, hmâo mơ̆ pô mơkăn. Yuan, Mi, Prăng nao pơ dih anŭn, ñu mơ̆ mgang brơi mơ̆ hmâo ôh Đêga drei. Anŭn anŭn Đêga drei lĕ, kơnang Aê Diê, djơ̆ lĕ kơnang Aê Diê hmâo soh ôh, tơlơi anŭn tơlơi hơngơt mơyang. Ƀiădah mơnuih drei ih ran mơ̆, ih mơ̆ hmâo ih ran mơ̆ dưi, ih sĕ điện thoại, ih gọi, ih gọi. Ih làm gì làm ñu lĕ điện thoại, ƀiădah ih nao tôm mơ̆ ñu. Nhưng mà ih tôm bĭt mơ̆ thâo giải quyết vấn đề. Kŏn ih blŭ đôč mơ̆ dưi giải quyết vấn đề. Snăn 54 dân tộc anai tơlơi ñu blŭ. Tơlơi ñu blŭ đôč. Tơlơi ñu blŭ, sĕ si ñu mơ̆n ñu lĕ, hlăm tơlơi Aê Diê ñu mơ̆n ñu lĕ, ñu lĕ trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em với nhau. Trong danh Chúa Giêsu chúng ta là một đại gia đình. Anai hĭn gia đình anŏ Dak Lak, anŏ Tây Nguyên, anŏ Tăm Ping, anŏ kơ anai, či mơ̆n dŏng ôh, mơ̆n rô ôh, ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai, mơsăn laĭ anŭn lăm, laĭ mơsăn mưč, mơsăn laĭ anŭn lăm, mơsăn ƀu thâo sang ôh, lu ôh. Ih mưč, lu ih mưč, lu ih hmư̆, ih pơtăng klă bĕ. Tŭm čô anŭn rô ih. Lĕ anh em, 54 dân tộc. Čun Hà Nội thì anŭn đầu tư tơ anŭn. Kơ ƀuôn sang drei čŏk ama hia kơ amĭ, mơ̆ lŏn dơ̆ng dơ̆ng pưk dơ̆ng sang. Laih anŭn mơ̆ hmâo anŏ čih bruă ngă hma pla mơ̆ng ta ôh, ƀlơ̆ hrơi ƀlơ̆ jai, Yuan ƀu thu hẹp lŏn ala. Hmâo tê. Tơdŏk anh em. Ti ƀuôn Êm Tă, kâo nhắc lại ti ƀuôn Êm Tă anŭn hrơi 23, 21 anŭn, mlan 3 thŭn 2023 anŭn. Kơnuk kơna tŭ ih ƀu hia, ƀu brŭ ƀu hia, mục đích ñu, ñu čang brơi ñu, ñu brơi ƀuôn sang ti đuaĭ ñu mă lŏn anŭn. Ñu čĭ ču ngă ñu, ñu mơkăn. Lĕ ƀuôn sang ti ƀu brơi, ñu sơngă ñu ba, sau ƀĭ dê, ba ƀing ñu ba quân đội, ba ñu pian cơ động, ba anŭn ling khan, phao kơtuang. Ñu čăm ƀing theng kơnua mơ̆ răk Đêga, ñu ba anŭn hơđeh. Phung tŭn khua ôh. Tơnŏk anh em. Ih mơ̆ lĕ, tơnŏk anh em, anh em ở đâu? Yuan lĕ, ở đâu? Anh em làm như vậy à? Anh em cư xử như vậy à? Anh em đối xử như vậy à? Chẳng khác gì Cain hăng Abel. Không thể mơ̆n thế. Snăn ñu pô nik ñu phung Yuan kơnuk kơna cộng sản Hà Nội anai ñu čăm djai či čang Đêga drei. Ñu pia anŭn, sĕ si Yuan pia anŭn, si ñu, tơlơi Yuan ñu pia anŭn, sĕ si ñu pia ñu djai čih. Ñu čang snăn ñu mă lŏn Tây Nguyên drei. Ƀiădah či čang drei anŭn sĕ si mơ̆ Aê Diê, Aê Diê dŏ mbĭt. Aê Diê čang brơi Đêga drei, djai ôh, ti, ñu pia djai, djai ôh tơngan kơnuk kơna cộng sản sĕ si ênuk phŭn dô anŭn, phung, ñu pia Êjip, bi mdjai anak ih kơ anŏ ti čar ñu pia ti čar ñu pô phung Hêbrơ kiăng. Ƀiădah ñu brơi phung Hêbrơ mơ̆, Hêbrơ mơ̆ mă ƀuh. Ƀiădah čăm djai jih, ƀiădah mơ̆ hmâo Aê Diê mgang. Ti kiăng jih, ti ƀă jih. Ñu čăm djai snăn ñu čung ñu pia Yuan pia. Ƀiădah mơni riăk Aê Diê tơlơi anŭn. Snăn yơh, anh em không có anh em gì hết, Yuan pia. 54 dân tộc, tui ñu thê, drei lĕ 30 tŭm djuai ana. Ha, ñu 20 tŭm djuai ana. Ñu hrơi mơ̆ng Hà Nội trŭn đến tận là drei ñu lĕ ñu blah. Ñu lĕ bi mtlaih kơ tơlơi drei dŏ hlŭn ană kơnuk kơna ñu pia anŭn Mi Prăng. Ƀiădah mơ̆ mơ̆. Ñu bi mtlaih lĕ Đêga drei phung dŏ miền Nam đuaĭ nao pơ Hà Nội drei mơ̆ hmâo. Lu pô đuaĭ nao ti Trung Quốc. Lŏng Yuan ñu, miền Nam ñu. Lu pô đuaĭ nao ti čar Mi, Canada, ti čar Úc, čar anai čar adih. Ti ƀuh ñu đuaĭ ti Hà Nội, ti ƀuh mơ̆ hmâo. Tơlơi blŭ ñu đôč, anh em. Yuan laĭ lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Hlăm hdruôm hră Yêrêmi kơdrêč 17 lăn 9 ñu laĭ lòng người dối trá hơn là một vật thật là xấu xa. Snăn ih dlăng hlăm hdruôm hră Êsai kơdrêč 56 êlan 11 snăn ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuan ñu blŭ snei. Kâo mă ƀiă, kâo blŭ ƀiă, brơi ayŏng adơi ƀuh, ayŏng adơi thâo. Snei ñu čih hlăm Êsai. Êsai anŭn kơdrêč 56 êlan 11. Ñu čih snei. Ñu čih phung ñu msĕ si asâo ñu laĭ. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ, đe laĭ asâo Yuan laĭ čŏ anŭn. Thâo yơh čŏ anŭn. Anai, anai. Kâo mă brơi Êsai, kơdrêč 56. 56 anai, êlan 11. 11, kôn čai. 11. Mă bản dịch, čăk đă. Chúng là loại chó mê ăn, ñu laĭ, không biết no, ấy là những kẻ chăn chiên thiếu hiểu biết. Tất cả chúng đều tẻ tách theo đường riêng. Ai nấy lo tìm lợi lộc cho chính mình. Rõ ràng ñu laĭ. Ñu pia anŭn ih ƀuh anŏ, ih chú ý anŏ wơ̆t ñu laĭ anŭn, ñu pia thiếu hiểu biết. Mơ̆ đăt, ấy là những kẻ chăn chiên thiếu hiểu biết. Chăn chiên ñu tơlơi Ơi Adai blŭ tơlơi, msĕ si ñu một người lãnh đạo ở đất nước Việt Nam. Ñu ƀu quan tâm ƀơi ƀuôn sang, ñu quan tâm prăk ñu đôč. Anŭn yơh ñu msĕ si ñu mơ̆ tơlơi mĭn ñu msĕ si lu ƀing ñu laĭ tham ô tham nhũng. xem người khác là ñu pia chiến lợi phẩm của mình. Tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Klei Bi Mriêng, mơ̆ng gih laih. Ñu čih hlăm kơdrêč 17 êlan 23. Ñu čih klă sĭt klei anŭn. Hlăm hră Klei Bi Mriêng, kâo dlăng hlăm Klei Bi Mriêng. Ƀiă, lŏ. Mơ̆ng anŭn, ayŏng adơi laĭ anŭn, mơ̆ng sân blŭ anŭn, anŭn kâo săč mơi kâo čeng ah. Anŭn Klei Bi Mriêng Châm Ngôn Yuan laĭ. Đoạn 17, câu 23. Ñu čih klă sĭt, 23. 23, 21, 22, 23. Anai, kâo mă bản dịch anai. Sĭt ñu čih tui anai. Kẻ ác lén lút nhận hối lộ để làm sai lệch cán cân công lý, hối lộ, ñu pia hối lộ. Người gian ác, hối lộ ñu pia, anai. Sĭt drơi ƀuh. Người tham nhũng nhận hối lộ, vụng trộm, làm cán cân công lý lệch nghiêng. Sĭt yơh mơ̆ tơi. Phung ñu anŭn tui si ñu čih hlăm Philip, kơdrêč 2 êlan 4, Philip, kơdrêč 2 êlan 21. Ñu duah klei ñu pia kơ ñu đôč. Ñu mơ̆ duah, ñu quan tâm ƀuôn sang drơi. Snăn lu pô hrơi ta Thái Lan, lu pô nao ta Mi. Čang brơi quan tâm tơ ih ti Việt Nam ti Tây Nguyên ti. Arăng tơjuă ngă sat ih, mơ̆ đeo ôh. Kơnơ̆ng ƀiă đôč. Ih dlăng ih, kơ phrơi mơi đĭ hlăm YouTube, kơ phrơi mơi đĭ hlăm Facebook, mơi blŭ kơ klei kơnuk kơna cộng sản tơjuă ngă sat Đêga drơi. Mơ̆ mă, ih ngă kơ mơi pô, mơ̆ pô mkăn lă mơ̆ mơ̆. Arăng mơ̆ quan tâm ih ôh. Ih klei blŭ kơ lĕ ayŏng adơi. Klei blŭ pơsiam pơjăk kơ lĕ nŏ kơ măt tơ ngô jăn lĕ. Ƀiădah klei ngă mơ̆ pô ngă brơi ôh, mơ̆ pô ngă, mơ̆ pô čang. Sĭt ayŏng adơi, ih dlăng. Đáng lẽ ra ih phải ủng hộ mơi. Đáng lẽ ra ih phải hlơi mơi, đáng lẽ ra ih phải mơ̆ asăp mơi. Ih mơ̆ ôh asăp pô mkăn, ñu blŭ đôč. Ñu hlăm čĭ ñu mơ̆ blŭ ôh, ñu blŭ hăng điện thoại, Facebook đôč ñu blŭ ngă. Čang brơi blŭ trực tiếp sa mơi blŭ ñu mơ̆ blŭ ôh. Sĭt ayŏng adơi, mơ̆ng či leh kâo mơni lač jăk lu.